Jak się wprowadziliśmy, to mieliśmy bardzo ciekawe doświadczenia z długimi upałami, które wtedy nastąpiły w kraju. Były wysokie temperatury bodajże przez miesiąc i ten dom nam się bardzo powolutku nagrzewał, właściwie osiągając jakiś może mało komfortowy moment dopiero pod sam koniec lata. Wieczory były już na tyle chłodne, że można było łatwo, przewietrzając dom, wychładzać go. Także komfort był ogromny, bo zawsze była temperatura powyżej 10 stopni między wnętrzem budynku a zewnętrzem. Dom jest ogrzewany przez kable grzejne w posadzkach i dodatkowo na wszelki wypadek jest zainstalowany kominek. Zwykły, nieduży, ale też szczelny kominek oczywiście, żeby on nam nie rozszczelniał za bardzo budynku. Dom się szybko nagrzewa, bo on też nie ma dużych ubytków energetycznych, w związku z czym to jest korekta o jakieś pewnie 2 stopnie tak naprawdę. Sezon grzewczy w tym budynku jest dużo krótszy niż w przeciętnym budynku, ponieważ on się też wolniej wychładza, tak samo jak się wolniej nagrzewa. Bardzo zadbaliśmy o to, żeby cała bryła, cała skorupa była fajnie zaprojektowana, żeby była szczelna, a instalacje są, można powiedzieć, zminimalizowane do granic możliwości. I właściwie mogę powiedzieć, że ten nasz budynek można byłoby prawie w niemal każdym miejscu Polski postawić, byleby byłby tu dostęp do prądu na początek, ale w przyszłości bardzo bym chciała przynajmniej, żebyśmy zainwestowali w panele fotowoltaiczne i wtedy ten dom będzie już zupełnie niezależny energetycznie. Ciepłą wodę użytkową mamy z pompy powietrznej. Wydawało nam się to dobrym rozwiązaniem, ponieważ również było niskie, jeśli chodzi o nakłady kosztowe, a nie chcieliśmy mieć samego bojlera, ponieważ w takich kalkulacjach, jakie robiliśmy, wychodziło mi, że ta pompa jednak się zwróci w czasie swojej eksploatacji. Natomiast okazało się akurat to nasze rozwiązanie niezbyt szczęśliwym pomysłem z racji tego, że po prostu doszło dosyć szybko do awarii pompy i do takiej usterki, której nie jesteśmy w stanie naprawić. W związku z tym tak naprawdę mamy obecnie grzaną wodę, można powiedzieć, jakby z bojlera. Przy czym muszę twierdzić, że rachunki za prąd w związku z tą zmianą nie są na tyle dotkliwe, żebyśmy czuli jakąś potrzebę, żeby to zmieniać. Ważnym elementem tego budynku jest jego automatyka, czyli tak zwana inteligencja, która powoduje, że wszystkie systemy, które są w budynku, działają wspólnie, razem i wpływają na tą energooszczędność, w tym m.in. rolety. Rolety od strony wschodniej funkcjonują w ten sposób, że są zsynchronizowane ze stacją pogodową i jeśli jest informacja, że jest duże nasłonecznienie od rana, to one nam też troszeczkę odcinają dopływ promieni słonecznych od wschodu. Więc nie mamy przegrzanej jadalni, możemy sobie spokojnie rano zjeść śniadanie przed pracą, wypić kawę. To, czego może się nauczyliśmy, to i co jest czasem dosyć egzotyczne, widzę, dla naszych gości, to fakt, że trochę się izolujemy od świata zewnętrznego również przez okna, drzwi balkonowe, ponieważ mamy wtedy lepszą jakość powietrza w środku budynku. Mieszkamy jednak pod dużym miastem. To, co widzimy na filtrach, powoduje, że jakoś tak bardzo mocno się nie otwieramy na to zewnętrzne. Bardzo często rozmawiam z różnymi znajomymi, bliższymi i dalszymi na temat tego, jak bardzo inwestowali w swoje domy. I na przykład tu się może okazać, że ktoś wolał zainwestować 50 000 złotych w jakąś bardzo wyrafinowaną instalację, żeby ona mu się zwracała latami. Ja twierdzę, że wydałam na ten dom dokładnie tyle, ile chciałam. Tak nas tutaj żadne koszty nie zaskoczyły. Nie zainwestowałam w coś, co się szybko zepsuje w tym domu, a rachunki mam niskie. W związku z tym jakby nie mam jakichś powodów do myśli, że źle wydałam pieniądze. Zakładałam, że jeżeli zainwestuję w standard budynku, to ten dom będzie miał jakąś swoją wartość również po x latach. I wartość rynkową, tak, która też jest istotna. Teraz już jesteśmy trzeci sezon w tym domu, więc ja nieodmiennie powtarzam, że tak naprawdę niewiele byśmy zmienili, jakieś drobne detale w domu. Myślę, że mogę powiedzieć spokojnie za wszystkich mieszkańców, że warto było zainwestować. Nie wieje przy oknach,
Nikt nam nie marznie, nie ma takiego ryzyka, że jeżeli wyjedziemy na kilka dni, ten dom będzie zbyt wychłodzony. Fakt, że jest podłoga zaizolowana pod płytą fundamentową powoduje, że nawet posadzka, chodząc bez kapci, jest bardzo wygodna, ciepła, więc my naprawdę nie mamy żadnego dyskomfortu w mieszkaniu w tym domu i w żaden sposób nie możemy stwierdzić, że ten dom nas w jakiś sposób może ograniczać bardziej niż każdy inny budynek.